ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea mahana piti i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē hinaʻaro nei māua mai roto mai i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E Mauna e vaiiho nei, tē hinaʻaro nei māua e faʻatae ia tātou te tahi fāriʻi pōpō maitaʻi i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru i te Atua te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e parau mau i teie hepetoma i mahimo atu, ʻaita tō tāvini i ʻāmui atu i roto ia tātou, i roto i te tahi faʻanahoraʻa, tā tātou e parau ra direct, i teie rā mahana, ʻua hoʻi faʻahou mai tō ʻoutou tāvini e tē ʻoaʻoa nei au i te ʻāmui faʻahouraʻa mai i rotopū ia ʻoutou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie avatea, nō te tahi tumu parau tei haʻamatahia mai tātou piti hepetoma i teie nei, e teie mahana tātou e faʻahope roa i roto i teie tumu parau tei arataʻihia mai tātou i roto i te mau mahana i maʻiri, e terā rā, tē hinaʻaro faʻahou nei au e faʻatae i te tahi māuruuru maitaʻi, e nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui i tō tātou Atua, ʻoia te tumu tātou e fārerei ai i teie hora, tei hōroʻa mai ia tātou i teie fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau maitaʻi nō tātou i te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou ʻa faʻaroʻo mai ai i tā tātou mau faʻanahoraʻa, tei roto ānei i te mau motu, tei Tahiti ānei, tei Moʻorea ānei, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e i roto i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa. Fāriʻi mai ā tō māua tāpaʻo aroha i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tāʻu e ʻoaʻoa nei i teie nei hora. Tā tātou nūmera niuniu tā hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Nehenehe tātou e niuniu roa mai i roto i te nūmera mātau maitaʻihia tātou i teie taime, nūmera 40 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui roa mai i niʻa hoʻi i tā tātou faʻanahoraʻa i teie avatea nei. E nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi roa mai i niʻa hoʻi i tā tātou haʻaputu parau o te Facebook, ʻaore rā te YouTube, i niʻa hoʻi i tā tātou faʻanahoraʻa. Nā tō tātou ia taeaʻe Mauna e faʻatae mai i te reira mau manaʻo, ʻaore rā te reira mau uiraʻa tō tātou. Nō reira terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou e haʻamāuruuru, tomo tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, e nā mua roa rā tātou e haere i roto i te reira parau, faʻaoti tātou i te tahi pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ia mātou i te Atua, ʻia hiʻo mai i te tahi mau parau maitaʻi nō mātou i roto i teie tumu parau, arataʻihia mai ʻoe i roto i te mau mahana i maʻiri, e teie hora tē tāmau noa mātou i roto i te reira manaʻo, ʻua ʻite rā mātou i te Atua ē, ʻua taʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou paʻari i tā ʻoe parau mau, e tē hinaʻaro nei au i te Atua nā mua roa e fāʻi i tāʻu hara, i te ʻiteraʻa ē taʻata hara vau, ʻia parahi, ʻia tāmāhia vau i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e mātou pāʻatoʻatoʻa i teie avatea, e ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi, nāna e ʻorometua ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na te parau mau. Terā te Atua, tā mātou aniraʻa i teie hora, arataʻi ʻoe ia mātou, tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie faʻanahoraʻa nā tātou. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa, rātou e mātaʻitaʻi mai nei atoʻa, haʻamaitaʻi ʻāmui ia mātou i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, māuruuru maitaʻi nō te reira taime nō tātou, i tā tātou e haʻamāuruuru, e haere tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie taime, i tāʻu noa hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tei roto ia tātou i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻĒtārētia nō Taratia, hiʻo mai tātou i te parau nō Taratia, e Taratia, e parau paʻi ia tātou i roto i te mau ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, te iʻoa o teie parau Taratia, terā ia parau e te toeʻa, ce qui reste, e ʻite mai tātou i te pūʻoiraʻa o teie parau i teie avatea, e haʻamau rā te hinaʻaro o te Atua nō tātou i teie hora. E hinaʻaro roa vau e haere roa tātou i roto i te ʻīrava e faʻaea ai tātou i teie hepetoma i maʻiri, tei roto ia i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 4, ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 4. Tāʻu e taiʻo ra nō tātou, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tē vai nei rā e toʻofanu puʻe taʻata i ʻō i Taratiana, ʻo tei ʻore ānei i haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, e hahaere ia rātou e ʻo vau atoʻa mai te ʻahu teatea, e au hoʻi ia rātou. Teie nei, tāmata ia tātou e te mau tuahine e tuatāpapa i teie parau. E tē vai ra terā parau ē, cependant tu as à Sardes quelques hommes, hein, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, e toʻofanu puʻe taʻata i ʻō i Taratia ra. ʻO vai teie mau taʻata e parauhia ra, ʻo vai terā toeʻa e parauhia ra, tē parau ra rā te ʻīrava ia tātou ē, ʻo rātou tei ʻore haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. Nō reira, e aha te auraʻa o te reira parau, rātou tei ʻore haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu? Tōna auraʻa, ʻua hiʻo mai tātou i roto i te mau hepetoma i maʻiri atu, ʻo Taratia, ʻua parauhia ʻĒtārētia ʻitehia e te Atua, terā rā, mea pohe i mua i te aro o te Atua. ʻUa ʻitehia i roto i tā rātou mau ʻohipa, i roto rā i tō rātou oraraʻa i te pae vārua, mea pohe ia i mua i te Atua. Te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i roto i teie ʻīrava, te poheraʻa i te pae vārua, tōna auraʻa ʻua faʻaruʻe ʻo Taratia i te parau nō te Atua. ʻUa vaiiho ʻōna i te Atua i te hiti i roto i tōna oraraʻa. Inaha hoʻi ē, e teie ʻĒtārētia i roto i tōna ʻōmuaraʻa, e ʻĒtārētia teie ʻo tē pārahi na i roto i te parau a te Atua, ʻĒtārētia ʻo tē faʻariro i te parau a te Atua e parau nāna, ʻo tē ʻahu i te parau a te Atua e ʻahu nōna, tōna auraʻa teie ʻahu e parauhia ra i ʻō nei, te parau tiʻa ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te Fatu o teie parau mau. Tā Ioane ʻEvaneria i te pene 1, ʻīrava 1 e parau ra ē, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. E i roto i te ʻīrava 14, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra, tōna auraʻa te parau. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ʻo Taratia i roto i te parau nō tōna oraraʻa, ʻua ʻahu ʻoia i te parau a te Atua e ʻahu nāna, ʻaore rā, nā ʻō tātou i te parau ē, e māʻa nāna. I roto i te tau roa o tōna oraraʻa, ʻua haʻamata ʻo Taratia e rave mai te tahi mau peu, te tahi mau oraraʻa nō rāpae mai, ʻoia hoʻi i roto i te oraraʻa o te mau ʻētene, e parau nā rātou, ʻua vaiiho atoʻa ʻo Taratia i te parau tā te Atua, ʻoia hoʻi ia terā ia faʻahaparaʻa tā te Atua ia ʻEfetia, e ʻĒtārētia nō ʻEfetia, terā ia parau tā te Atua e faʻahapa ra, ʻua faʻaruʻe ʻo ʻEfetia i tāna here mātāmua, tōna auraʻa, ʻua faʻaruʻe ʻōna i te parau a te Atua. E te vāhi e ʻitehia ra i teie avatea i roto i te parau nō Taratia, ʻua riro na te Atua, ʻua riro na Ietu, ʻua riro na te parau a Ietu e parau nā rātou, e te tahi taime o tō rātou oraraʻa, i roto i te roaraʻa o te tau, ʻua haʻamata ʻo Taratia i te riro mai e pū mahana, tōna auraʻa ʻua faʻaruʻe i tā te Atua, ʻua rave mai te peu o teie nei ao, ʻua rave mai te peu a te mau ʻētene, e ʻua tuʻu mai i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. I parau ai e te ʻīrava ē, e mea pohe rātou i mua i te aro o te Atua. E ʻia hoʻi mai ā tātou i roto i te ʻīrava 4, tā tātou e haʻapāpū nei, tē vai ra terā toʻofanu puʻe taʻata. Tē vai ra terā mau pupu taʻata, tē vai ra terā mau toeʻa, rātou tei ʻore haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. Tōna auraʻa ʻua vai noa te ʻahu o te parau tiʻa i niʻa iho ia rātou, ʻua fāriʻi noa, ʻaore rā ʻua tāpeʻa noa rātou i te parau a te Atua e parau nā rātou, rātou ia tei ʻore haʻaviʻiviʻi. E i roto i te rahiraʻa o te mau mero i Taratia, tē ʻite ra tātou ē, mau taeaʻe mau tuahine ē, te rahiraʻa o rātou, ʻua faʻaruʻe ia i te Atua. Te rahiraʻa o rātou, ʻua faʻaruʻe i te Atua. E tē vai ra rātou tei ʻore haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. Haʻamanaʻo na tātou i te parau i pāpaʻihia i roto i te Mau Ariʻi 1, te Mau Ariʻi 1, mai te peu e nehenehe ʻoutou e taiʻo noa te reira mau ʻīrava i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, nō te mea e parau nehenehe roa teie. E au ia tātou ʻia māramarama, te Mau Ariʻi 1 i te pene 19, e ʻite tātou i ʻō nei te parau nō Eria. Eria i mua i te parau nō te mau perofeta a Paara. E ʻua ʻite tātou ē ʻua tupu te tahi ʻaroraʻa. ʻUa tupu te tahi ʻaroraʻa i roto ia Eria, e te mau perofeta nō Paara. E te parau ra i roto i te mau ʻīrava ē, e 900 mau perofeta, ʻaore e 450 nō Paara, e 450 nō te tahi atua ʻē. E ʻia ʻāmuihia mai rātou i roto i te ʻaroraʻa ia Eria, e parau ia tātou e 900 mau perofeta tā Paara, e ʻaro nei ia Eria. E aha teie ʻaroraʻa o tei tupu? Te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻaue ihora ʻo Eria, ia ʻāpī, te tāvini o Ahapa, ʻoia tei pāruru i te mau perofeta a te Atua, ʻoia hoʻi ē nāna i tāpuni i teie mau perofeta, e parau paʻi tātou e 50 i roto i te tahi ana, e 50 i roto i te piti o te ana, ʻua faʻatāmaʻa ʻoia i teie mau perofeta a te Atua, i mua i te hāmani ʻino ra a Ahapa, e tē taʻa ra ia tātou ē, e taʻata teie ʻo tē pae nei ia Eria. I te hōʻē mahana ʻua fārerei rāua Eria i niʻa i te ʻēʻa tiʻa, tō Eria ïa faʻaueraʻa ia ʻāpī, ʻia haere e fārerei ia Ahapa, ʻia parau atu ia Ahapa e fārerei rāua e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i niʻa i te mouʻa nō Taramera. E i niʻa i te mouʻa nō Taramera, e ʻite tātou i ʻō nei te tahi ʻaroraʻa. E tē parau ra tātou ē, ʻia au te arataʻiraʻa o te parau a te Atua ē, e 900 perofeta a Paʻara, hōʻē noa teie tā te Atua ʻo Eria, i roto i teie tataʻuraʻa, e parau paʻi tātou e tataʻuraʻa teie, tā Eria e hinaʻaro ra e tuʻu, terā parau e challenge, e aha te reira tataʻuraʻa? Te parau ïa nō te tahi fata. ʻIa patu i te tahi fata, ʻia hāmani i te tahi fata, ʻia tuʻuhia te tahi mau ʻanimara i niʻa iho, e i reira rātou e piʻi ai i tō rātou Atua, nō te faʻaʻamaraʻa i teie mau vahine. E tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te reira oraraʻa, ʻua rave te mau perofeta a Paʻara i tā rātou faʻanahoraʻa, e tē ʻite ra tātou i muri mai, ʻua piʻi, ʻua piʻi, ʻua piʻi, e ʻua tae roa i te taime avatea, ʻaita te Atua o Paʻara i faʻaroʻo mai i tā rātou piʻiraʻa, i tā rātou pure. Nā ʻō ai ʻo Eria ē, tē taʻoto ra paʻi ïa tō ʻoutou Atua, ʻaore rā ʻua reva paʻi ïa tō ʻoutou Atua, ʻaita paʻi tō ʻoutou Atua i ʻanaʻanatae mai ra, e aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia i muri mai, haʻamataraʻa ia rātou i te tāpūpū ia rātou, te tāpūpū ia rātou nō te mea e peu te reira, e ravehia i te mau faʻanahoraʻa ʻētene, nō te haʻamoriraʻa i te mau atua ʻētene. Tāpūpūraʻa ia rātou e tae noa atu i te mea e maniʻi mai e te toto i niʻa iho i tō rātou tino. ʻAita atoʻa hoʻi terā Atua o Paʻara i faʻaroʻo mai i tā rātou aniraʻa. Nā ʻō ra ʻo Eria, teie nei, e piʻi ʻōna i tō tātou Atua. Te Atua tei poiete i teie nei ao. Te Atua ïa tā tātou e tiʻaturi nei. Terā ïa Ietu ʻo tā tātou e here nei. Terā ïa Vārua Maitaʻi ʻo tā tātou e māuruuru nei i teie mahana. Piʻiraʻa ïa ʻo Eria te tāvini o te Atua i tōna Atua, i tō tātou Atua, ʻia faʻatupu i te ʻohipa ʻo tāna i hinaʻaro ra. E tē parau ra ē, ʻua ʻama roa, ʻua pau roa te repo i te auahi ʻo tē maʻiri mai, mai niʻa mai i te raʻi. E te reira taime, ravehia atu ra te reira mau perofeta 900, tuʻuhia atu ra i roto i te tahi, e parau paʻi tātou ē, te tahi faʻa, e reira rātou i te taparahiraʻahia e te mau ʻāti ʻĪteraʻera. E reira tō ʻĪteraʻera hoʻi faʻahouraʻa mai i te Atua. E tō Ahapa faʻaararaʻa i tōna hoa here ia Ietepera i te ʻohipa ʻo tei ravehia e Eria, tō Ietepera ïa nā ʻō ra ē, e tāhoʻo ʻoia ia Eria, tōna auraʻa e taparahi. E te reira parau tō Eria faʻaroʻoraʻa i te reira parau i roto i te pene 19, e riʻariʻa roa atu ra ʻo Eria, tere atu ra ʻo Eria, horo atu ra ʻo Eria i mua i teie hāmani ʻino ra. Manaʻo noa ai Eria i roto i tōna feruriraʻa ē, ʻo ʻōna anaʻe te perofeta e toe nei i roto i te mau perofeta atoʻa i ʻĪteraʻera. Parau mai nei te Atua i roto i te Mau Ariʻi 1 i te pene 19, ʻīrava 18 ē, te haʻapāpū ra o te Atua ia Eria ē, Eria, ʻia ʻite mai ʻoe. E ʻite mai ʻoe ē, e 7000 mau taʻata tei ʻore e tuʻu i tō rātou turi i mua ia Ahapa, i mua ia Ietepera, i mua i te atua nō Ahapa ʻo Ietepera, ʻoia hoʻi ia Paʻara. Tōna auraʻa, tē vai ra ïa terā toeʻa e vai ra i roto ia ʻĪteraʻera. Hōʻē atoʻa ïa parau nō tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 4, ʻoia hoʻi ïa terā ïa pupu taʻata ʻo tei haʻapaʻo noa i te hinaʻaro o te Atua. Teie nei, e hoʻi tātou i roto i te ʻāʻamu. Hoʻi tātou i roto i te ʻāʻamu, i roto i te rata i pāpaʻihia e Tuatira, tē ʻite ra Ietu i te parau nō tō rātou itoito. E tē ʻite atoʻa ra Ietu i roto i te ʻĒtārētia nō Tuatira, te tahi mau taʻata ʻo tei mau pāpū, tei ʻore e haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu, i tō rātou tiʻaturiraʻa, i tō rātou ʻatiraʻa i te Atua, mai ia Taratia atoʻa, tē vai atoʻa ra terā pupu, tei haʻapaʻo, e tē haʻapaʻo noa ra i te hinaʻaro o te Atua. E ʻia hoʻi tātou i roto i te matahiti 1557 e mōtī atu i te matahiti 1755, tē vai ra terā mau taʻata ʻo tei haere mai rāpae i te ʻĒtārētia Taturita Roma, nō te mea hoʻi tē haʻapiʻi ra ʻoia i te mau haʻapiʻiraʻa hape, tā te ʻApotarupo i te pene 14 e parau ra ē, ʻo tē faʻainu i te uaina taʻero. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau te uaina taʻero, e mau haʻapiʻiraʻa hape teie, haʻapiʻihia ra. E tē taʻa ra ia tātou ē tō teie ʻĒtārētia haʻapiʻiraʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa hape, tiʻa mai nei te mau ʻaito o te Reformatio, tā tātou i paraparau i maʻiri atu, John Huss, John Wycliffe, e tē vai faʻahou atu ra, tae noa atu i te tau o te, parau paʻi tātou Maratino Rutero, tei haʻamau roa mai te parau o te ʻĒtārētia Porotetani, tei haere mai i rāpae nō te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi-hape-hia ra i te ʻĒtārētia Taturita Roma. E ʻite tātou i ʻō nei, i roto i te tau ʻua faʻatupu, ʻua ʻaro ʻōna i teie ʻaroraʻa, e i roto i teie nau tau tāʻu e parau ra ia tātou, 1557 i tae noa atu i te matahiti 1755, ʻua tupu te tahi fifi. E aha te fifi? E ʻere noa atu ra te Taturita Roma tei hāmani ʻino i te mau Teretitiano, ʻo vai teie hāmani ʻino atoʻa ra te mau Teretitiano, teie tō ia ʻĒtārētia Porotetani. Tei hāmani ʻino atoʻa i tōna pupu taʻata, ʻo vai terā mau pupu taʻata ʻo tā rātou i hāmani ʻino, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te ʻāʻamu, terā ia mau parau ē, les chrétiens réformés. ʻUa haʻamauhia te reira mau Teretitiano Reformatio i roto ia Europa Centrale, i roto ia Europa e pū. Teie nei, e mau ʻĒtārētia terā ʻo tei haere mai i rāpae i te ʻĒtārētia Porotetani, nō te mea ʻua ʻite atoʻa rātou ē, ʻua haʻamata te reira ʻĒtārētia Porotetani e faʻaruʻe i te parau a te Atua. Rave mai nei rātou i tā rātou parau, e nō tō rātou māuruuru ʻore, haʻatupu mai nei rātou i tā rātou tei tāpeʻa i te parau a te Atua. E ʻere noa te chrétiens réformés tei ʻitehia i roto i te reira tau, tē vai atoʻa ra terā pupu taʻata e parauhia ra te Huguenots, te Huguenots i Farāni. Terā ia mau taʻata tei ʻaro atoʻa i te mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa tei ʻore e auhia i roto i te oraraʻa o te Porotetani, inaha hoʻi ē, ʻo rātou tei haere mai i rāpae i te ʻĒtārētia Taturita Roma, nō te mau haʻapiʻiraʻa hape, e tae i roto i te hōʻē oraraʻa, ʻua faʻaruʻe atoʻa rātou i te parau a te Atua, haere mai nei teie mau taʻata i rāpae, te mau chrétiens réformés, te mau Huguenots, e tē parau-atoʻa-hia ra, tē vai atoʻa ra terā mau taʻata e parauhia, les puritains, mau feiā terā tei haʻapaʻo i te parau a te Atua. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i roto i tō rātou tau, i te matahiti 1557, tae atu i te matahiti 1755, ʻua hāmani-ʻino-hia rātou nā vai? E ʻere noa atu ra nā te Taturita, ʻua hāmani-atoʻa-hia rātou, hāmani-ʻino-atoʻa-hia rātou nā vai? Nā te ʻĒtārētia Porotetani. ʻIa hiʻo tātou i te ʻāʻamu o te reira tau. E terā ia mau taʻata ʻo tei parauhia ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 4, terā ia mau toʻofanu pue taʻata tei ʻore e haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu parau-tiʻa, nā te parau a te Atua, teie ia mau taʻata tā tātou e parau nei i teie mahana. Mea peʻapeʻa roa, ʻere ānei? Mea peʻapeʻa roa ʻia faʻaroʻo anaʻe i roto i te oraraʻa hoʻi o te mau Porotetani i terā tau tei haʻapaʻo noa na i te parau a te Atua, e tae i te hōʻē taime i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, ʻua ʻaro rātou i tō rātou iho mau pupu taʻata. Nō te aha? ʻUa faʻaruʻe rātou i tā te Atua. ʻUa vaiiho rātou i tā te Atua. ʻUa rave mai rātou i tā rātou, e parau nā rātou. ʻAita ānei te reira ʻohipa e tupu atoʻa ra i teie mahana i roto i tō tāua fenua i teie mahana? ʻAita atoʻa ānei te reira mau ʻĒtārētia e faʻaruʻe atoʻa ra i te parau a te Atua, hoʻi i roto i te fenua, ʻaita e faʻaʻinoraʻa. Te fenua e parau au ē, ʻaita tōna e fifi, nā te Atua ʻōna i poiete, ʻua riro te fenua e vavau nō tātou te taʻata e ora nei. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te nātura nō te faʻataʻa maʻa iāna. Te reira ʻaita tōna e fifi. ʻEita rā tātou e nehenehe e haʻamori i te fenua. ʻAita, e au ia tātou e haʻamori i te Atua, tei poiete i te fenua. Te parau ia tā te Atua e parau i roto i Exodo i te pene 20. ʻEiaha ʻoutou e hāmani i te ʻītoro te raʻi. ʻEiaha ʻoutou e haʻamori i te mau mea hāmanihia e te rima taʻata. E ʻere ānei? Te mea ia tāʻu e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. E hoʻi anaʻe i roto i te Atua. Te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa. E ʻite anaʻe tātou e te Atua te mau fatu o te mau mea atoʻa, e te reira tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie poʻipoʻi, i teie avatea. ʻIa haʻamori tātou i te Atua te fatu o te mau mea, te fifi ia e orahia ra i teie mahana i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Tē faʻahoʻihia nei tātou i roto i te peu tumu. Te peu tumu ʻaita tōna e fifi i roto i tāʻu feruri, tāʻu manaʻoraʻa. Te mea rā tāʻu hinaʻaro ra, nō tātou, e te fā ia te ʻĒtārētia i teie mahana. Te faʻahoʻiraʻa ia te taʻata i roto i te Atua te tumu o te mau mea atoʻa. Te faʻahoʻiraʻa ia te taʻata i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha te hinaʻaro o tō tātou Atua, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto iāna. Terā ia ʻahuraʻa mai tātou i terā ʻahu i ʻerehia e Atamu rāua Eva, te taime rāua ʻamu ai, te taime rāua ʻa ʻōfati ai i te hinaʻaro o te Atua. E aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia, ʻua ʻere terā maitaʻi i roto ia rāua, ʻua ʻere terā parautiʻa i roto ia rāua, nō te mea hoʻi ē, ʻua māʻiti rāua i tō rāua iho hinaʻaro. E nō te reira ʻereraʻa rāua i terā maitaʻi, te parau ra i roto i te Tenete i te pene 3 ē, vai tahaʻa noa aʻera rāua, ʻite aʻera rāua ē, tō rāua vai tahaʻa, haʻamā ihora rāua. Haʻamata atu ra ia rāua i te rave mai i te rāʻau tute, nō te faturaʻa ia te tahi parau paʻi tātou ē te tahi ʻahu, nō te hunaraʻa i tō rāua parautiʻa, tō rāua parautiʻa ʻore, e aha te reira ʻohipa. Tōna auraʻa ʻua tāmata faʻahou ā rāua, e rave mai te tahi huru maitaʻi i mua i te aro o te Atua. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i roto i teie ʻīrava, ʻua haʻaviʻiviʻi rātou i tō rātou ʻahu. E aha tā te Atua i rave i roto i te Tenete i te pene 6, pene 3, ʻua faʻaʻahu te Atua ia Atamu rāua Eva i te ʻahu parautiʻa. E parau paʻi ia tātou ē, ʻua rave ʻo te Atua i teie ʻārenio. Pūpū ihora ia Atamu. Nā Atamu e pūpū te tūtia mātāmua roa i roto i tō rāua oraraʻa. E taua ʻārenio ra, terā ia ʻārenio e parauhia ra i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 29, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao. Fatu ihora te Atua i te ʻahu nā roto i teie ʻiri ʻanimara, faʻaʻahu ihora ia Atamu rāua Eva. E aha te reira parau nō tātou? Terā ia parau i pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 3. Tenete i te pene 3, mai te peu nehenehe tātou e taiʻo mai, ʻaore rā e taiʻo atu vau nō tātou, nehenehe rā ʻoutou e taiʻo mai, ʻia ʻore paʻi ʻoutou e parau ē nāʻu noa teie parau ā, i roto i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai rāua e ʻōrua i te vahine, e tō huaʻai, e tōna huaʻai, nāna e haʻaparoparo i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparoparo i tōna poro ʻāvae. E parau terā nō vai? E parau terā nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E parau terā nō te tahi Faʻaora. E, te vāhi ʻoaʻoa ia nō tātou i teie mahana. Mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia vehi ia Ietu ei parautiʻa nō tātou. Nō te mea ʻaita tā tātou e parautiʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Roma. Roma, te parau ra i roto i te Roma ē, ʻua ʻere te taʻata i te haʻamaitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra, e te parau atoʻa ra ʻo Pauro ē, ʻaita e taʻata parautiʻa, ʻo vau nā mua roa. Taʻata hara vau, ʻaita e taʻata e parautiʻa, ʻo vai anaʻe te parautiʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa? Te Atua anaʻe. E aha ia te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie avatea? E hoʻi anaʻe ia i te Atua, fāriʻi anaʻe i te Atua, nō te mea ʻua fatu mai te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa nō tātou. ʻUa faʻaineine mai te Atua i te tahi ʻōpuaraʻa faʻaora nō tātou. E tei hea te reira ʻōpuaraʻa faʻaora i haʻamauhia ai? Tei niʻa iho ia Ietu e te parau a te Atua. Te fifi ia o teie ʻĒtārētia nō Taratia. ʻUa faʻaruʻe i te parau a te Atua, ʻua faʻaruʻe ia Ietu, i parau ai tā tātou ʻīrava ē, ʻua haʻaviʻiviʻi rātou i tō rātou ʻahu. E ʻia taiʻo ā tātou i tā tātou parau, mau taeaʻe, mau tuahine, ia tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, i roto noa i te ʻEfetia, i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 4, tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo faʻahou ā nō tātou. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, tē vai nei rā e toʻofanu puʻe taʻata i ʻō i Taratia na. ʻO tei ʻore ānei i haʻaviʻiviʻi i tō rātou ʻahu. E hahaere ia rātou e ʻo vau atoʻa mai te ʻahu teatea, e au hoʻi ia rātou. E tē taʻa ra ia tātou ē te ʻahu teatea, tē au ia rātou. E ui ia tātou ē, e aha paʻi te faʻaauraʻa o te parau o te ʻahu teatea. Te manaʻo ia tāʻu i parau ra ia tātou i teie hora nei, te ʻahu teatea, te ʻahu ia o te parautiʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E, ʻia haere tātou i roto i te reira manaʻo, ʻua hinaʻaro te Atua e vehi ia tātou i te parautiʻa o te Metia i roto i tō tātou huru hara. Nō te mea e feiā hara anaʻe tātou. E nō te mea hoʻi ʻua tae mai te hara i teie nei ao, te utuʻa o te hara, te parau ia tā Pauro i parau, Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. ʻĀreʻa te taoʻa hōroʻa a te Atua ra, ʻo te ora mure ʻore i roto ia Ietu Metia. E te reira te ʻahu tā te Atua e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi, i teie avatea. Haʻamanaʻo ra tātou i teie tamaiti haere i te fenua roa, i roto i te Ruta i te pene 15. E toru parabole e faʻaʻitehia ra i roto. Te parabole o teie māmoe o tei moʻe, 100 māmoe i roto i te ʻāua, hōʻē tei moʻe, te titarama tei moʻe, e teie tamaiti haere i te fenua roa. Tō teie tamaiti hoʻiraʻa mai, mai roto mai i tōna tere, tā te metua i fāriʻi faʻahou ai i teie tamaiti, e ʻua faʻahou te Atua, ʻua faʻahou te metua, tō tātou Atua, i teie tamaiti, teie ʻahu teatea, ʻoia hoʻi te parautiʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nā te parautiʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia e haʻaparautiʻa ia tātou. E ʻere rā nā roto i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi, e rave ra. Mai te peu tē rave ra tātou i te ʻohipa maitaʻi, nō te mea ʻua here tātou i te Atua. ʻUa here tātou i te Atua, i rave ai tātou i te reira. E ʻere rā nō te ʻohipa maitaʻi tāʻu i rave, ʻia tītau tātou i te parau o te faʻaoraraʻa. ʻUa faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua. Māramarama tātou i te reira parau. E mai te peu ʻua faʻaorahia tātou i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, i roto i tōna aroha maitaʻi, teie nei e aha ia te ʻohipa tā tātou e rave. Terā ia tā te Atua e pūpū mai ra ia tātou. Mai tāna e pūpū i teie tamaiti haere i te fenua roa, ʻua faʻaʻahuhia, e ʻua fāriʻi teie tamaiti i te parautiʻa o Ietu Metia. E ʻo vai teie tamaiti haere i te fenua roa? E parau ia vau ʻo tātou i teie mahana, ʻo vau nā mua roa. E ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra, hōroʻa mai te Atua i te aha? Hōroʻa mai te Atua i te parautiʻa nō tātou. Hōroʻa mai te Atua i te maitaʻi nō tātou. Terā mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi mau parau ʻōmuaraʻa nō tātou. E nā mua roa rā tātou e haere i roto i tā tātou parau, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene faʻataʻahia mai nō tātou i teie hora. Mauna, tā tātou ia hīmene i teie hora nei. Iā koe te tau ʻaku mihi. Haʻakoa hē koe ki hea. Nāku rā koe e fai atu ē. Tō tāku aroha ka hū tonu. Iā koe te tau ʻaku mihi. ʻAku mihi. Haʻakoa hē koe ki hea. Nāku rā koe e fai atu ē. E fai atu ē. Tō tāku aroha ka hū tonu. Tēnā rā e hie, huri mai ā ki ahau e tau nei. Hei te tau, ʻaku mihi, ʻaku mihi. Haʻakoa hē koe ki hea. Nāku rā koe e fai atu ē. E fai atu ē. Tō tāku aroha ka hū tonu. Tēnā rā e hie, huri mai ā ki ahau e tau nei. Hei ʻutana atu, e ipo, e ipo, e ipo. Pōti rā e hie, tua na ka te Metia e hana, auē ki te aroha, e ipo. Tēnā rā e hie, huri mai ā ki ahau e tau nei. Hei ʻutana atu, e ipo, e ipo, e ipo. Pōti rā e hie, tua na ka te Metia e hana, auē ki te aroha, e ipo. Ki te aroha, e ipo. Terā, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene faʻaʻotohia mai nō tātou, ā, teie Raymond. Raymond, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene, tā ʻoe hīmene maitaʻi nō tō tātou Atua. E, ʻia hoʻi mai ia tātou i roto i tā tātou parau. E, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7 ʻīrava 14, e ʻite tātou i ʻō nei ē, i te mau feiā terā ʻo tei hāmani-ʻino-hia i roto i te tau, te mau hāmani-ʻino-raʻa. Donc, les saints et les martyrs, hein, i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, e tē faʻaʻitehia ra i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ē, ʻua parau atu ra vau iāna, ʻua ʻite ʻoe, e taʻu raʻatira, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te feiā i haere mai, mai roto mai i te ʻati rahi ra, e ʻua horoi i tō rātou ʻahu, e ʻua teatea i te toto o te ʻĀrenio ra, tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻaore e maniʻiraʻa toto, ʻaore e faʻaʻoreraʻa hara. Te toto tei niniʻihia mai e te Atua nō tātou, te toto ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ia toto tei faʻaauhia i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i roto i te arataʻiraʻa mai te Atua ia ʻĪteraʻera i roto i te faʻatītīraʻa 400 matahiti, ʻua manaʻo ai te Atua e faʻatupu i te pāta, te pāta nā niʻa aʻe te parau ia o te ʻōroʻa pāta, e tē parau ra te Atua ʻia paraihia te toto o te ʻĀrenio i roto i te teʻa o te fare, ʻia haere mai te mau merahi, eʻita te mau tamariʻi e pohe i te pohe, i pohehia te mau tamariʻi nō ʻAifiti. Teie ia toto, teie ia toto taipe o te ʻĀrenio, tei faʻahōhoʻa ia tātou i te parau nō teie toto tā te ʻApotarupo i te pene 7 ʻīrava 14 e parau ra ē, ʻua tāmāhia tā tātou mau hara. E te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro ra i terā mau taʻata ʻo tei hāmani-ʻino-hia i roto i te tau hāmani-ʻino-raʻa, e tae mai i teie mahana, ʻo rātou tei ʻore e faʻaruʻe i te Atua, ʻo rātou tei vehi noa i te Atua, ʻo rātou tei pārahi noa i roto i te Atua, e ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻo rātou tei tāmāhia i tā rātou mau hara i roto i te toto moʻa o teie nei ʻArenio, ʻia tae i te hōʻē mahana e faʻatiʻahia mai rātou, e fārerei rātou i tō tātou Fatu, te tahi ia parau ʻoaʻoa nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te reira manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te parau nō teie ʻahu teatea, e ʻite tātou i roto i te tahi mau faʻahororaʻa manaʻo, ā? E ʻite tātou i te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 11, tē faʻaʻitehia ra te parau nō teie ʻahu teatea, nō teie ʻArenio tei pūpūhia ei faʻaoraraʻa nō tātou nā roto i te parau a tō tātou Atua, ei faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, te taʻata ʻo tei ʻahu i teie ʻahu teatea, e hōroʻahia iāna te parau nō te ora. I roto atoʻa i te ʻApotarupo i te pene 7 ʻīrava 9, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo, e i muri aʻe i te reira, hiʻo atu ra vau e inaha, e feiā rahi roa, e ʻore roa e pau i te taiʻo, nō te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau reo atoʻa, i te tiʻa-noa-raʻa i mua i te terōno, e i mua i te ʻArenio, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, e mai te ʻāmaʻa tāmāraʻa i tō rātou rima. Tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra ē, e ʻore e hope te taiʻo, e au rātou mai te one tahatai ra tōna auraʻa, tē vai ra ia terā mau taʻata parautiʻa, e ora nei i roto i nā poro e hā o teie nei ao, e ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai te Fatu, faʻatiʻahia mai rātou, faʻaʻitehia mai rātou, ʻo vai rā teie mau taʻata. Parau ʻoaʻoa roa nō tātou i teie avatea, i roto i teie manaʻo tā tātou e parau ra ē, rātou tē fāriʻi noa e parau, e ʻahu teatea, te parau ia o Ietu Metia, te parau ia o te parau a te Atua e parau nō tātou. E i roto atoʻa i te Etaia te pene 64, ʻīrava 5, tō tātou mau parautiʻa, e parau, e mau parautiʻa viʻiviʻi tō tātou, hein, toute notre justice est comme un vêtement souillé. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita e parautiʻa tō te taʻata, ʻaita e parautiʻa tāʻu, te parautiʻa tā Ietu anaʻe, tei ia Ietu anaʻe te parautiʻa, tā Pauro atoʻa e haʻapāpū ra i roto i te Roma i te pene 13, ʻīrava 14, e ʻahu anaʻe ia tātou i te ʻahu o Ietu Metia, tō tātou Fatu, e i roto atoʻa i te pene 61, i te ʻīrava 10, tā Itaia atoʻa ra e parau ra ē, ʻoaʻoa tātou, e ʻia ʻī tō tātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te māuruuru, nō te mea hoʻi ʻua ʻahu mai tātou i te ʻahu o te ora, e te ʻahu o te ora ra, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia, e tē parau atoʻa ra te taʻata paʻari ʻo Toromona tē pāpaʻi i te Māteri i te pene 9, ʻīrava 10, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia vehi noa i te reira ʻahu teatea, te parautiʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E i muri mai, te taime tātou e ʻahu ai ia Ietu e parautiʻa nā tātou, te taime tātou e haʻapaʻo e te hinaʻaro o te Atua e parautiʻa nā tātou, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻahuahia i te ʻahu pū teatea, e faʻaʻahuhia i te ʻahu pū teatea, e ʻore roa vau e parai tōna iʻoa i roto i te puta ora. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻite ānei ʻoutou ē tē vai ra terā puta ora e parauhia ra mai te peu tē faʻahiti ra te ʻīrava ia tātou, tē vai ra ia. E toru puta e vai nei i roto i te parau o te oraraʻa o teie nei ao, i mua i te aro o te Atua. Te puta manaʻoraʻa, te puta hara, te puta ora. E tē parau ra ē ʻo tē riro iāna te rē ra, e faʻaʻahuhia i te ʻahu pū teatea. Tei hea rē? Terā ia parau tā Pauro i parau i tāna tamaiti faʻaʻamu i te pae vārua o Timoteo, i tōna ra ʻoia i te tōraʻa maitaʻi. ʻUa oti te hororaʻa a Pauro, e ʻua faʻaineinehia te terōno o te parautiʻa nō Pauro, e te ʻahu parautiʻa atoʻa, teatea atoʻa nō Pauro, e ʻere rā nō Pauro anaʻe, nō rātou atoʻa ʻo tē tīaʻi ra i te parau o te fāraʻa mai o terā Fatu tā tātou e here nei. E taʻa ra ia tātou ē, i roto i teie parau nā tātou, tē parau ra te ʻīrava ē, e ʻore roa ʻo te Atua e parai tōna iʻoa i roto i te puta ora, terā parau e parai, ʻiriti. E ʻore roa te Atua e ʻiriti i te iʻoa o te taʻata ʻo tē fāriʻi iāna, e parautiʻa nāna, e ʻahu nōna, e oraraʻa nōna, eʻita te Atua e nehenehe e e tātara tōna iʻoa i roto i te puta ora. E fāʻi hua rā vau i tōna ra iʻoa i mua i te aro o tōʻu Metua, e i mua hoʻi i tāna ra mau merahi. Tē taʻa ra ia tātou te parau ra Ietu, e nāna e fāʻi, nāna e tiʻa mai nō tātou i mua. ʻUa riro Ietu i teie mahana, teie mahana, 2021, tē tiʻa mai ra Ietu ei ārai nō tātou, ei pāruru nō tātou, e nāna e tiʻa nō tātou i mua i te aro o tō tātou Atua, i mua i te mau merahi, e ʻia fāriʻi tātou i te Atua, e ʻaita atu ra te Atua e nehenehe e faʻahapa. Tā Pauro ia e parau ra i roto i te Roma, Roma i te pene 8 ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Mesia. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu ei Fatu e oraraʻa nō tātou, e ʻaita atu ra te Atua e nehenehe e faʻahapa mai ia tātou. Te parau ia tā Ietu i parau ra, nāna e fāʻi hua ra, fāʻi tō tātou mau ʻoa i mua i te aro o tō tātou Metua, tōna auraʻa, e ʻaita atu ra ia tō tātou ʻoa e tātarahia i roto i te puta ora, e te reira te mea faʻahiahia nō tātou. I roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 20, e mau ʻīrava faʻahoro anaʻe te reira nō te haʻapāpū faʻahouraʻa ia tātou i te ʻīrava 15, tāʻu ia e hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, e te taʻata atoʻa ʻaore e ʻite i tōna ra iʻoa i te pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ra, ʻua hurihia ia i roto i te roto auahi ra. Terā mau taeaʻe mau tuahine, e aha ia te auraʻa o terā parau? Tōna auraʻa, nō te nehenehe tō tātou, ʻia te taime tātou e fāriʻi ai ia Ietu, tōna auraʻa e pāpaʻihia tō tātou mau ʻoa i roto i te puta ora. Terā rā, i roto i te ʻApotarupo i te pene 20 ʻīrava 15, ʻīrava tā tātou e taiʻo iho nei, nehenehe tō tātou mau ʻoa e ʻiritihia i roto i te parau o te puta ora. Nō reira, i roto i te Taratia i te pene 9, Taratia, ʻia Taratia, Materi i te pene 9, ʻīrava 8 ē, te parau ra ʻo Toromona ē, ʻia vehi noa tātou i te parau tiʻa o te Mesia, i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. Pauroa te mau mahana atoʻa, ʻia pārahi noa mai te Atua i roto ia tātou, ʻia ʻahu noa tātou i te ʻahu parau tiʻa o te Mesia. Tē vai ra paʻi terā mau taʻata e parau ra ē, tē ʻomo nei rātou i terā ʻahu, nā roto ia rātou, e tē parau ra paʻi rātou i riro terā ʻahu e pārururaʻa ia rātou, nā rātou ia te reira māramaramaraʻa, nā rātou ia i terā tātararaʻa, i roto rā i te parau a te Atua, te mea tā te Atua hinaʻaro ra i te vehi, ʻia vehi tātou, ʻoia hoʻi, Ietu ia, te Atua ia, te parau tiʻa ia o te Mesia, te reira te mea tē au ia tātou ʻia rave, ʻia rave mai tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia vehi mai tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia ʻore tātou e vehi i te Atua, mea peʻapeʻa roa ia, ʻia parau mai te ʻApotarupo i te pene 20 ʻīrava 15 ē, e riro tō tātou mau ʻoa i te aha, i te ʻiritihia, i te ʻiritihia, e hurihia tātou hia i roto i te roto auahi, e te auahi nō vai, e ʻere nō tāua, e ʻere nō te taʻata, nō te ʻenemi te reira. Nō tāua, e aha te mea tā te Atua i faʻanaho mai nō tāua, te ora mure ʻore. Terā te vāhi ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana. Te maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra, te reira tāna i faʻaherehere nō tātou, e ʻere rā i te auahi. Te mea rā e faʻaitoitohia ia tātou i teie nei taime, te vehi noa ra ia tātou i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Teie nei e ui paʻi ia tātou ē, nā vai paʻi e nehenehe e ʻiriti i tō tātou mau ʻoa mai roto mai i te puta ora? Nā vai paʻi e nehenehe e ʻiriti? Mai te peu paʻi te ui ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 8 ē, tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, ʻaita paʻi e mea e nehenehe e faʻatiʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. ʻAita e mea. ʻAita, e ʻere nā te pohe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. E ʻere nā te mau mea o te raʻi, nā te mau mea o te fenua, nā te mau mea o te tai, e faʻatiʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. Nā vai rā e nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua? Nā ʻoe ia, nā tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. Nā tā ʻoe, nō tō ʻoe ia hinaʻaro i teie mahana. E faʻaʻite ia tātou ē, tei hea rā tātou. I roto noa i teie Roma i te pene 8, tē parau ra paʻi Pauro ē, mai te peu paʻi nō tātou te Atua, ʻo vai tē nehenehe e ʻaro mai ia tātou? ʻAita e taʻata e nehenehe e ʻaro mai ia tātou, ʻaita e mea e nehenehe e ʻaro mai ia tātou, nō te mea nā te Atua e tīaʻi ia tātou, nā te Atua e pāruru ia tātou, nō te mea ʻua vehi mai tātou i te Atua, e aha ia te mea tā tātou e mataʻu nei? E ʻere atu ra ia nā tātou e ʻaro i teie ʻaroraʻa, nā te Atua rā e ʻaro i terā ʻaroraʻa nō tātou. Te mea noa tē au ia tātou ʻia rave, ʻia pārahi tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, tō tātou faʻaroʻo i roto i te Mesia, ʻeiaha tō tātou faʻaroʻo e ʻāueue, ʻia pāpū tātou i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Fatu Iesu Mesia. Te reira te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie ia mea tā Pauro e hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, nā vai rā e nehenehe e ʻiriti tō tātou ʻoa mai roto mai te puta ora, nā tā ʻoe ia faʻaotiraʻa i teie mahana. Mai te peu e faʻaoti ʻoe e pārahi noa i roto i te Atua, e nā ʻō mai ai te Atua, nā reira ïa, ʻo vau ïa i roto iā ʻoe, e tātou i roto i te Atua, nāna ïa tātou e tauturu i roto i terā hororaʻa, terā oraraʻa tō tātou. Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i te rima o te Atua, e te mea pāpū roa aʻe, ʻeiaha tātou e tāpeʻa i te rima o te Atua. Nō te mea e tae i te hōʻē mahana o tō tātou oraraʻa, e riro tātou i te faʻaruʻe i te rima o te Atua, e tuʻu rā ïa tātou i roto i te rima o te Atua, nāna e hiʻi mai iā tātou, nāna e arataʻi iā tātou, e te taʻa iā tātou, ʻia paruparu tātou ē, tē vai ra te Atua nō te arataʻiraʻa iā tātou, e te reira te vāhi ʻoaʻoa nō tātou, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe i te Atua, pārahi anaʻe i te Atua. Te parau ïa tā Toromona i parau i roto i teie taramo. ʻIa ʻore Iehova ʻia patu i te fare ra, e paturaʻa faufaʻa ʻore ïa tō te mau feiā e patu ra. Tōna auraʻa tātou, e patu anaʻe i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare i te pae vārua i roto i te Atua. E ani i te Atua nāna e tauturu iā tātou. E te vāhi peʻapeʻa, ʻia ʻite tātou i roto i te tahi mau faʻahororaʻa ʻīrava. Te vāhi peʻapeʻa, te parau ra ʻo Pauro ē, tē vai ra paʻi terā ʻōfaʻi tiʻavā, ʻōfaʻi tihi, ʻo tē faʻaruʻehia i te mau tāmuta. ʻO vai terā ʻōfaʻi tiʻavā, ʻo vai terā ʻōfaʻi tihi? ʻO Ietu Metia. Te vāhi peʻapeʻa ra, ʻua faʻaruʻehia paʻi i te mau feiā tāmuta. Tātou, e vaiiho te Atua, nā te Atua e tāmuta i tō tātou oraraʻa, nāna e tātaʻi i tō tātou oraraʻa. E ʻia nehenehe terā ʻōfaʻi tihi ʻia vai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa parau-anaʻe-hia tō ʻōfaʻi tihi, terā ïa ʻōfaʻi metua. Terā paʻi ïa, nā hea tātou e parau, terā colonne principale, te ʻōfaʻi metua, te patu metua. E te reira patu i tōna ʻāueue, ʻo vai te reira patu? ʻO Ietu Metia. ʻIa tuʻuhia mai te reira ʻōfaʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e oraraʻa nō tātou, e niʻa i te ʻōfaʻi metua, e reira tātou e patu ai i tō tātou oraraʻa i niʻa iāna. Mea nā hea tātou i te paturaʻa i tō tātou oraraʻa i roto iāna? ʻIa haʻapaʻo noa ïa tātou i te parau a te Atua, ʻia auraro noa tātou i te hinaʻaro o te Atua, i te parau ïa tā Ietu i parau, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo i tāʻu parau. Haʻapaʻo i tōʻu mau hinaʻaro. Tā te Atua e hinaʻaro ra e parau iā tātou. I parau ai i roto i te taramo, taiʻo anaʻe tātou i roto i te taramo. Taiʻo tātou i teie ʻīrava. Tavita teie e parau nei i roto i te taramo 119, taramo 119. Taiʻo atu vau nō tātou i te ʻīrava. Nehenehe tātou e taiʻo atoʻa mai i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i mua i tā tātou mau Pīpīria. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te taramo 105, terā ïa parau ē, rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 11 i te taramo 119, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te taramo 119, i te ʻīrava 103, ʻo te monamona o tā ʻoe parau, i tōʻu nei tāmataraʻa ei monamona rahi i tō te reira, i tō te manu meri ra. Tē taʻa ra ia tātou, tō Tavita tāmataraʻa i te parau a te Atua, ʻua hau aʻe i te monamona i te manu meri tā tātou e parau ra te miel. E te ʻite tō Tavita paʻi tāmataraʻa, ʻia tāmata tātou i te parau a te Atua, monamona taʻa ʻē tōna. Nō te mea nā te Atua te reira i haʻamaitaʻi, tā tātou e parau ra assaisonner, nā te Atua i assaisonner i tāna parau. Mea nāfea te Atua i te haʻamaitaʻi i tāna parau? Nā roto ia te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, te parau a te Atua, mea ora te parau a te Atua, tae mai i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea ʻua tuʻu te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tāna parau. E ʻia hiʻo tātou i roto i te parau o te oraraʻa o teie nei ao, te Pīpīria, te puta taiʻo-roa-aʻe-hia i roto i te parau o te oraraʻa o te taʻata e ora nei i teie mahana. E parau paʻi tātou 7 miria rahi taʻata e ora nei i teie nei ao, e puta teie taiʻo-rahi-hia i te mau taʻata atoʻa. Nō te aha? ʻEita teie puta i te mea pohe, mea ora teie puta nō te mea nā te Atua i faʻaurua i te mau taʻata nō te pāpaʻiraʻa nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira mea faufaʻa teie parau. I parau ai i roto i te Hepera i te pene 4, Pauro terā e parau ra. Te parau a te Atua, ʻua riro ʻoia ei ʻoʻe mata piti. Te vāhi e ʻite roa te taʻata i te tātaʻi, nā te parau a te Atua e vāvāhi terā mau keta riʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Nāna e tātaʻi, nāna e vāvāhi, e ʻite ra tātou ē, teie parau, nāna atoʻa e faʻaora, nāna atoʻa e haʻamaitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i te taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea, mea maitaʻi te parau a te Atua, i parau ai ʻo Tavita ē, tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, e monamona taʻa ʻē tōna i te meri. Tē taʻa ra ia tātou ē, te parau a te Atua, mea nehenehe. E i roto i te Taramo 119, i te ʻīrava 104, nō tā ʻoe rā parau i noaʻa ai iāʻu i te ʻite, i ʻore ai au e au i te mau mea, i te mau ʻēʻa i ʻino atoʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou, nā te parau a te Atua i roaʻa ai iāʻu i te ʻite, l'intelligence. te māramarama, tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, monamona taʻa ʻē tōna i te mairi, nō te mea nā te reira parau ia i roaʻa ai iāʻu i te ʻite, i te paʻari. ʻĀ, terā ia parau i roto i te pure tā Ietu i faʻaʻite, i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 3. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo te ʻite ia, or la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Tōna auraʻa i roto i teie parau tā tātou, ʻia ʻamu tātou i teie parau, e monamona taʻa ʻē, e ʻite taʻa ʻē, tāna e hōroʻa mai nō tātou. Tē parauhia mai ra e tē vai ra te tahi niuniu nā tātou. Tā tātou ia e fāriʻi ra i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua Paul. E. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe. Māuruuru. Māuruuru nō te haʻapiʻiraʻa, haʻamāuruuru atu te Atua. ʻEita, e manaʻo haʻapotopoto nō tāna ʻaro mea. Tāpeʻa, e. Je sais que tu passes pour être vivant et tu es mort. Teie nei, nehenehe haʻamāramarama i roto ia 1 Timothée 5:6. Te parau nō Sartre, hein? 1 Timothée 5:6. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, 1 Timothée 5:6. Mais celle qui vit dans le plaisir est morte, quoique vivant. Hein? Tē nā reira atoʻa ra ʻōna i roto, 2 Timothée 3:5, 2 Timothée 3:5, 2 Timothée 3:5. Tē nā ʻō atoʻa ra ʻōna terā parau ē, haïs l'apparence de la piété, mais renions ce qui en fait la force. Te reira noa, e haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, hein? E tauturu rā atoʻa nō mātou. Nō te mea huru ʻo Sartre, e huru atoʻa nō mātou. Parce que tei ʻō nei ia Matthieu 7:21, hein? Tāpeʻa, Seigneur, Seigneur, yeah. ʻUa hiʻo atoʻa nō tō terā parau. Voilà. ʻUa ʻite te parau a te Atua, mea, ʻaita parau, terā tāna parau ra, hein? ʻO rātou tei rave i te ʻohipa a te Atua, ʻo rātou tei ʻō pātireia, hein? Terā rā mau feiā, manaʻo, nā paʻi, ʻua ʻite rātou parau, mea, ʻaita rā pratique, te reira paʻi, e hiʻo rātou nō. Hein? Māuruuru ʻorometua, e haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoe, e tae noa atu iā Mauna. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, e parau mau roa hoʻi tā tātou e faʻahiti iho ra e ʻāruʻe ra, ʻua faʻaruʻe rātou i te parau a te Atua, tōna auraʻa tei roto rātou i te pohe, ora noa ai rātou, mea pohe ra i te pae vārua, mort vivant, tā tātou e nehenehe e parau. ʻIa faʻaruʻe tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ora noa ai tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu tā te Atua, ʻaita tātou e niuhia i roto i te paturaʻa a te Atua, tā te Taramo e parau ra, tā Toromona e parau ra, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i tōna fare ra, ʻia faʻaruʻe tātou i terā ʻōfaʻi tihi i roto i tō tātou oraraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e au tātou mai te tūmāporo māniania ra, les cymbales qui retentissent, hein, māniania noa hoʻi ia tātou, terā rā ʻaita e māʻa i roto. Tē parau ra paʻi te maraʻa Fidjien ē, ʻua riro paʻi tātou e mea bitu, e parau nei te bitu, e ʻofe, ʻua ʻite tātou i te ʻofe, mea ʻai rōpū i te ʻofe, mea vide, hein, ʻua ʻaita atoʻa ia tātou, ʻia ʻore te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, mea ʻaita e māʻa i roto ia tātou, e ʻere te roaʻa, tā te taʻata e pāhoʻi e parau ra, ʻia roaʻa anaʻe ia te rāʻau, tōna auraʻa, tē vai ra terā paʻari ʻetaʻeta i roto, ʻia roaʻa anaʻe ia te rāʻau, ʻua teuhia, tōna auraʻa ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻia teuhia i roto i te Mesia, ʻia niuhia i roto i te Mesia, ʻia pārahihia i roto i te Mesia. Nō reira, nāfea rā tō tātou oraraʻa faʻaroʻo ʻia teuhia i roto i te Mesia, maoti ia te mana o te Vārua Maitaʻi, maoti ia i tāna parau, faʻaʻiteraʻa ia tātou i te hinaʻaro mau o tō tātou Atua, te vāhi peʻapeʻa ia o teie ʻīrava nā tātou. Nō reira, te parau a te Atua, ʻia te taʻata e faʻariro i te parau a te Atua, e meri, e māʻa nāna, e rāmepa nōna, terā ia parau ē, ʻua fāriʻi ia ʻōna i te ʻite, ʻua fāriʻi ʻōna i te paʻari, nō hea mai te reira paʻari, nō ʻō mai ia i te Atua ra. Nō hea terā ʻite, nō ʻō mai i te Atua ra, nō te mea e riro te parau a te Atua, e arataʻi ia tātou i roto i te māramarama, nō te aha, ʻōna iho te māramarama. ʻO ʻōna iho te hinaʻaro. Nō reira, te reira te manaʻo tē au ia tātou i teie mahana, nō reira, nehenehe ānei tō tātou mōʻoa e tātarahia i roto i te puta ora, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe, i roto i te Exodo i te pene 32, ʻīrava 31, mōti atu i te ʻīrava 33, e ʻite tātou i te parau nō Mōte i ʻō nei, tō Mōte hoʻiraʻa mai, mai niʻa mai te mouʻa, tē ʻupa ra. Tē ʻupa ra ʻo ʻĪteraʻera, inaha hoʻi ē, ʻua ʻite hoʻi ʻo ʻĪteraʻera te maitaʻi, te mana hope o te Atua, e i te taime rātou e tīaʻi noa ai iā Mōte e hoʻi mai, paruparuraʻa ia i tō rātou faʻaroʻo, tōna auraʻa, haʻamoriraʻa ia rātou i te atua Paʻara, te atua ʻĪtero, hoʻiraʻa mai Mōte, riri roa aʻera Mōte. E te vāhi e au ra, ʻoaʻoa ra i roto i teie parau, nō te aroha o Mōte i teie nūnaʻa, noa atu tōna huru, noa atu tōna ʻetaʻeta, noa atu tōna taiva. ʻUa here noa ʻo Mōte, ʻua tae roa Mōte i te parau i te Atua, e te Atua. Terā, faʻaora ʻoe, ʻia vaiiho ʻoe i tō rātou ʻoa i roto i te puta ora, tōʻu rā ʻoa tē tātara. Nehenehe ānei tātou e nā ʻō nō te tahi taʻata i parau i te Atua, te Atua, faʻaora iāna, haʻapohe iāʻu, ʻaita. Te Atua Mōte, ʻua tae roa Mōte i roto i terā pure ārai, la prière d'intercession. pure roa, ʻua ani roa te Atua, Mōte i te Atua, te Atua. Nō tōʻu here i teie mau taʻata. Terā, faʻatea ʻoe iāʻu, tūmā ʻoe tōʻu iʻoa mai roto mai i teie puta ora. Faʻaora ʻoe i teie mau taʻata. Tē parau ra rā te Atua e Mōte, ʻia ʻite mai ʻoe. Tā ʻoe ueue, tā ʻoe ia ʻoʻoti. Mai te peu ueue tātou i te mea maitaʻi, ʻoʻoti tātou i te mea maitaʻi. Mai te peu ueue tātou i te ʻino, nā tātou hoʻi e ʻoʻoti i te ʻino. Nō reira, e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra i te ueue? ʻUa oti Ietu i te ueue mai i tāna. ʻUa ueue mai Ietu i te parau o te ʻevaneria mure ʻore. ʻIa fāriʻi tātou i te reira huero i te toparaʻa mai i roto i tō tātou ʻāʻau. E ʻia vaiiho tātou i te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i te reira, e ʻite tātou i te hoturaʻa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E reira tātou e parau ē, ʻua patu tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i niʻa iho i teie nei ʻōfaʻi. ʻUa roaʻahia tō tātou faʻaroʻo, e i te ʻāueue faʻahou, ʻua aʻahia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mato, e taua mato ra ʻo Ietu Metia. Noa atu te mau ʻohipa e tupu mai i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻita rā terā faʻaroʻo tō tātou e tōʻaruʻaru. Te mea ia tā tātou e hinaʻaro, ʻeiaha e hiʻo i niʻa iho i te taʻata, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha e hiʻo i niʻa iho i te ʻorometua, e hiʻo rā tātou i niʻa iho ia Ietu. Te parau ia tā Pauro e parau i roto i te Hepera i te pene 12, ʻua haʻatihia tātou i te mau mea, i te mau ʻite, tē mātaʻitaʻihia mai ra tātou. E ʻere ānei, ʻua riro tātou e vāhi mātaʻitaʻiraʻa nā te mau merahi, nā te mau paraneta atoʻa. Tei niʻa iho te film ia tātou, tei roto tātou i terā ʻaroraʻa, nā hea rā tātou e upoʻotiʻa i roto i terā ʻaroraʻa, mea roa nā ʻoe terā parau tā Pauro i te ʻīrava 2. ʻO Hepera te pene 12 ʻīrava 2, e hiʻo tiʻa tonu tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu, te oti hope o tō tātou faʻaroʻo. Fixons nos regards sur Jésus, qui est l'auteur et la perfection de notre foi. ʻEiaha e hiʻo i niʻa iho i te taʻata, e riro tātou i te tōʻaruʻaru, e haʻamau rā i tō tātou hiʻoraʻa, tō tātou tiʻaturi, terā mata faʻaroʻo tō tātou i niʻa iho ia Ietu. E ʻia haʻamau tātou i ʻō nei, jamais Jésus va nous trahir. E ʻita Ietu e hoʻo ia tātou. Nō te mea ʻua here ʻōna ia tātou. Tiʻaturi ānei ʻoe i terā parau? Iāʻu i tiʻaturi vau i teie parau nō tātou i teie mahana. Te manaʻo ia nō tātou i teie taime, mau taeaʻe, mau tuahine. Fāriʻi anaʻe i tā tātou hara. Fāriʻi anaʻe ia Ietu e parau tiʻa nō tātou. E parau anaʻe i roto i tā tātou mau pure i te mau mahana atoʻa, e te Atua, pāpetito mai iāʻu i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. ʻEiaha tātou e faʻaruʻe i te parau a te Atua. Hoʻi mai i roto i te parau a te Atua. I roto i te ʻanotau hopeʻa, tē parau ra Pauro ia Timoteo, ʻia tae i te ʻanotau hopeʻa, e riro te taʻata i te ʻōpaʻi tiʻa atu i tō te faʻapura, e māʻiti rātou i te ʻorometua, tē au i tō rātou hinaʻaro, ʻeiaha rā tē au i te hinaʻaro o te Atua, tē au tō te taʻata e hinaʻaro. E māʻiti rātou i te faʻapura, i te parau a te Atua. Tōna auraʻa e vaiiho rātou i te parau a te Atua e tītī, e rave mai rātou i te parau o te faʻapura e parau nā rātou. E taʻa ra ia tātou, vaiiho i te parau a te Atua, ʻaita nō tātou i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa. E parau anaʻe tātou ē, e rave tātou i te parau a te Atua e parau nā tātou, e patu tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i niʻa iho i teie parau. I roto i terā manaʻo, e reo aroha teie, tā te Atua e faʻatae nei, ia vai? Ia vai? Teie ʻētāretia nō Taratia. ʻO vai Taratia i teie mahana? Tātou ia teie mahana. Tātou ia teie mahana. E tē piʻi mai ra te Atua ia ʻoe, iāʻu, ia tātou pauroa i teie avatea. Hoʻi anaʻe. Hoʻi anaʻe. Fāriʻi i tā tātou hara. Tātarahapa anaʻe. Hoʻi i te Atua, e fāriʻi mai te Atua ia tātou. E ʻia fāriʻi mai te Atua ia tātou, e vehihia tātou i te parau-tiʻa o te Metia. E ʻia vehihia tātou i te parau-tiʻa o te Metia, e reira tātou e parau ē, te Atua, tauturu mai ia tātou i roto i terā oraraʻa. Nō te mea e ʻaroraʻa teie, c'est un combat, les amis. ʻEiaha tātou e manaʻo e haere anaʻe tātou i te Atua, ça va être facile, après ʻaita. Il y aura des embûches, tē vai ra te mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa. Terā rā i roto i terā oraraʻa, i roto i te mau taʻahiraʻa. E vaiiho i te Atua e arataʻi i tō tātou mau taʻahiraʻa. E rave anaʻe te hiʻoraʻa o Enoha. Enoha tei parauhia e te Atua, ʻua au atu ra te haereraʻa o Enoha i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ʻite mai te Atua i te haereraʻa o Enoha, nō te mea, terā, ʻua vaiiho Enoha i te Atua e arataʻi i te parau o tōna oraraʻa. E vaiiho anaʻe ia tātou, ʻia arataʻihia atoʻa e te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e vehi anaʻe i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻite tātou i te taʻa-ʻē-raʻa o tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā te tahi mau manaʻo faʻahiahia nō tātou, nō te pūʻohuraʻa i te parau nō Taratia, Taratia tā te Atua i here, Taratia i teie mahana, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou e tātarahapa anaʻe, fāriʻi anaʻe i tā tātou hara, e parau te Atua i teie au, e reira te Atua e faʻaʻahu mai ai ia tātou i terā parau-tiʻa nōna, e reira te parau a te Atua e riro ē, e parau nā tātou, e niuraʻa nō tātou, e oraraʻa nō tātou, e i roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e haʻamāramarama ia tātou. Terā, ʻia tauturu mai ia te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e nāna e tīaʻi mai ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, tē hinaʻaro nei māua, Mauna, haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, ia tātou i teie avatea, i tō tātou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou parau nō teie hora nei. Teie hepetoma i mua nei, e riro tātou i te tuatāpapa te ono o te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia ia nō Firateretia, e te hopeʻa roa ra, te ʻĒtārētia ia nō Raotitea, e parau ia nō tātou. Nō reira, e faʻahoperaʻa i tō tātou oraraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie nei mau taime i hopeʻa o teie mahana, tomo atu ai tātou i roto i te marua o teie nei mahana, haere atu ai tātou i roto i te faʻaearaʻa o tō tātou oraraʻa pae tino, taʻoto atu ai tātou, e mai te peu e tiʻahia e te Atua ʻia fārerei tātou i teie hepetoma i mua nei, nō te tahi parau maitaʻi nō tātou, tā tātou ia hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru i te Atua. ʻUa here mātou ia ʻoutou, e nā te Atua hoʻi tātou e tīaʻi mai, e pure nō tātou i teie hora, e hinaʻaro vau e taiʻo mai te tahi taramo nā tātou, taramo nā tātou i tō tātou ia pure i teie taime, te taramo mātāmua roa i roto i te taramo i te tātou e 150 rahiraʻa taramo, e vai ra i roto i te taramo, e te taramo mātāmua, tā tātou ia ʻīrava, tō tātou ia pure i teie taime. Tē nā ʻō ra ē, e ao tō te taʻata, ʻaore e faʻaau i tōna haereʻa i te ao o te paiati ʻore. ʻAore e taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara, e ʻore hoʻi e pārahi i te pārahiraʻa o te feiā tāhitohito ra. ʻO tē hinaʻaro ra i te ture a Iehova, e tei tāna ture tōna manaʻoraʻa i te ruʻi e te ao. E au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ʻānāvai ra. E tei hotu i tōna ra tau mau, e tei ʻore roa e māheahea tōna ra rau. ʻOia atoʻa, ʻo tāna atoʻa ia e rave, tē maitaʻi ra ia. E ʻere mai te reira i te feiā e paiati ʻore ra, e au ia i te ota e puehu noa i te mataʻi ra. ʻĪrava 5, e ʻore e mau ai te paiati ʻore i te haʻavāraʻa, e te rave hara i te ʻāmuiraʻa o te parau-tiʻa ʻore ra, o te parau-tiʻa ra. Tē au mai ra hoʻi Iehova i te haereraʻa o te parau-tiʻa ra, ʻāreʻa te haereraʻa o te feiā paiati ʻore ra, ʻo te pohe. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Maranata.